Aku di sini sedang berenang di kolam ikan. Di sini banyak ikan. Kayak bagaimana kita nyanyiin lagi hijaiyah yuk. Bata saja ho da sim sim sat data de aigin fako kaflaminan waw hamzah alif hamzah ya. Siapa yang bisa huruf hijaiyah? Kita belajar yuk. Kita nyanyiin sekali lagi. Bata saja ho dadaraja sim sim sat data de aigin fako kaflaminun waw hamzah alif hamzah ya. Wah, makasih ya udah nonton channel aku, yaitu In the Birds. Aku itu burung hantu, jadi aku dipanggil Birds. Tapi nggak ada yang tahu nama aku. Kalau kalian tahu, komen di bawah. Ingat ya, bye. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku lanjutin lah berenang. Dadah.